Milline kodu võiks olla tark investeering ühele noorele perele? Kas eriti hea hinnaga kodu, mida peab juba mõne aasta pärast servast kõpitsema, 10 aasta pärast kapitaalremonti tegema, makstes kogu aeg ka planeedi kütmise eest? Või tasub plaani pidada ja valida küll suurema soetusmaksumuse kasuks, kuid vastu saades hoone, mida selles elus enam parendama ei pea? Vaatame just sellist 2014. aastal valminud eramut, kus on nüüd mitu aastat sees elanud väikeste lastega pere. Kuidas on see maja vastu pidanud, kui hästi ennast õigustanud ja millega täpsemalt siis tegu? Tegu on sertifitseeritud passiivmajaga. Valmis 2014 aasta suvel, ehk siis tänaseks on umbes 3 aastat siin perekond sees elanud. See on meie jaoks väga suur väärtus, kuna me seirame ka neid tulemusi, mis on siis meie ehitatud majadel. Tänaseks piisab pikka aega rida, et me saame öelda, et need väga väiksed energiaarved ei ole mitte juhus, vaid ikkagi süsteemse töö tulemus. Umbes 230 eurot on aastas kokku energiakulu siis vee soojendamisele ja ruumide küttele, mis on sellise 150 ruuduse maja kohta ikka väga-väga väike tulemus. Gaasikatel on peamine kütteallikas ja lisaks on abiks ka päikesekollektorid, mis soojendavad vett ja aitavad seega vähendada seda vee soojendamise kulu. See asjaolu, et tegelikkuses meie algselt modelleeritud tulemused langevad kokku ka mõõdetud tulemustega, ei ole mitte üldsegi tavapärane. See on tegelikkuses väga erakordne ja me oleme neid tulemusi esitanud ja esitame ka edaspidi rahvusvahelisel areenil ning seal oleme saanud tagasisidet ka välismaal, kus traditsioon energiatõusude hoonete ehitamisel on pikemad, ka seal tegelikult see on erakordne, kui tulemused langevad kokku. Ehk siis me oleme tõesti väga uhked selle maja üle, selle saavutuse üle. Kõige tähtsam, kui me räägime võib-olla sellest energiatõhususe poolest, on siis see arhitektuurne disain. Et see, et me juba algselt hoonet planeerides asetame selle krundile väga optimaalselt. See tähendab siis suurendame akende pinda lõuna suunas, et me saaksime võimalik palju väikese energiat koguda. Aga siis, kui see energia nüüd sisse jõudnud, siis me tahame seda ka seal sees hoida. Ehk et meil on väga hästi soojustatud see maja, jämedalt 0,5 meetrit soojustust, nii vundamendis, seintest, laes igal pool. Väga kõrge soojustagastusega ventilatsiooniagregaat, väga head aknad. Need on sellised tehnilised komponendid, mis selle hoone teevad energiatõhusaks, aga arhitektuuril on väga suur mõju. See maja on üks väga hea näide väga funktsionaalsest, optimaalsest hoonest. Kui on väga-väga palav suvi, ka välisõhk on palav, siis just nimelt lõunapoolsed aknad sobivad sellesse konteksti väga hästi, sellepärast et lõunapool on suvisel ajal ka päike kõrgel. Meil on väga lihtne seda liigset päikese kiirgust takistada, kas siis terrassi, katuse või selliste žalusiimeetoditega. On päiksekaitserulood, meetodid, mis energiat jällegi ei kuluta, aga aitavad palavust eemal hoida. Talvel, kui on väga külm ja juhtub see, et on ka pilvine, kusjuures tavaliselt ei ole nii, siis ei ole probleemi. Abiks on seesama gaasikatel, mis siis soojendab radiaatorid, mõned üksikud radiaatorid, mis selles majas siin on. Me oleme arendanud selle akna ja põranda kinnitussõlme selleks, et seal oleks võimalikult väike lisasoojusjuhtivus selleks, et kui sa lähed akna juurde paljajalu, et sa ei tunne, et seal on külm ja nedes. Me oleme niimoodi lihvinud siin kõiki detaile, vahelaesõlmed, katusesõlmed, see on kõik, mis on peidus, mida tegelikult kunagi hiljem sa ei näe, aga selle projekteerimise, selle süsteemi loomise käigus me oleme väga suure ressurssi siin pannud. Neid detaile muidugi siin on palju, ka ventilatsiooniagregaat, selle paiknemine, et see ei saa olla suvaline kusagil. Selles mõttes, et torustik oleks võimalikult optimaalne heitõhk või väljast sisse tulev värske õhk, et need torustikud oleks võimalikult lühikesed ja nii edasi. Kui pimesi teha, siis muidugi tõmbad need torud läbi 2 korruse katusest välja, 6 meetrit pikk või alternatiiv pikk seinast välja on 1 meeter toru pikkus, et seal on väga suur vahe nii toru maksumuses kui ka selles energiakaos, sest et külm õhk läbi maja ju jahutab seda siseõhku, et sellepärast me tahame, et võimalikult ruttu jõuaks ventagregaati. Samamoodi ka see küttesüsteem, ka see on dimensioneeritud vastavalt, et me ei saa ka üle dimensioneerida, sest et siis meil pole ühel hetkel seda energiat kõike kuhugi panna. Me oleme ka alati valinud ikkagi tippseadmeid, mis tähendab seda, et nende seadmete tootjad on ka müra tõkistamise peale väga palju rõhku pööranud. Ja need samad võtted, mis aitavad tagada energiatõhusust, tihtipeale aitavad tagada ka müra vähesust. Ventilatsiooniagregaat, mis on väga hästi soojustatud, siis seesama soojustusmaterjal vähendab ka ventilaatorite müra. Kui meil on väga optimaalne torustiku pikkus, siis ka sellega me vähendame müra, sest kui on liiga pikk torustik, siis me peame hakkama kiiremini seda õhku sealt liigutama, selles mõttes, et tekib rõhulang torustikes ja see tekitab omakorda müra. Aga kui
kui on lühikesed, optimaalsed torud, siis me saame vähendada õhuvooluhulkasid ja sellega ka vähendada müra. Kas ja kuidas tasub ära sellise maja ehitamine? Mille poolest on see mugavam? Kui keeruline on maja seadistamine ja reguleerimine? Lisaks sellele energiatõhususele tegelikult kaasnevad ka oluliselt paranevad ruumi mugavusparameetrid. Seinad, laed, põrandad, aknad, nad on kõik enam-vähem ühe temperatuuriga. Siin on lihtsalt mugavam. Lisaks võib öelda, et kui kõik on paigas, siis peaaegu ei ole vaja midagi reguleerida. Et see lihtsalt on niimoodi. See maja on 150-160 ruutmeetrit. Just nimelt selliseid väiksemaid eramaju on väga keeruline energiatõusaks ehitada. See tähendab seda, et kõik need mõjud, mis on siis selle hoone piirdel, selle sisekeskkonnale tegelikkuses summeeruvad ja võimenduvad. Kui oleks 300 ruutmeetrine hoone, siis oleks tulemusi palju kergem saavutada. Ehk selle maja teeb eriliseks see, et siin on see eriti hästi õnnestunud. See näitabki seda kvaliteeditaset. Hästi oluline on, et pinnad, mis on ruumi õhuga kontaktis, võiksid olla võimalikult süütud jutumärkides. Ehk kõik ained, mis on materjalides, jõuavad ühel või teisel moel ka ruumi õhku. Ehk meie ruumi õhus on väga palju erinevaid ohuaineid, mis pikaajaliselt õhus ja sisse hingates mõjutab meie tervist. Kuna tegemist on sellise pikaajalise mõjuga, see on väga raskesti kirjeldatav. Saksa meedikud rääkisid Euroopa ehitusmessil Bau 2009 sellest, kuidas ainetest, mis on siis viimistlusmaterjalidest, kuidas need mõjutavad inimtervist, millest tehti järeldusi, et ruumi õhu kvaliteet on väga suur faktor inimese tervisele. Mõistlikud otsused oleks vähendada, sest me ei saa kindlasti vältida materjalidest tulenevat terviseriski. Seinad, laed, põrandad, mida on võimalik viimistleda materjalidega, kus ei ole vokke, ehk siis volatile organic components, vabalt lenduvad orgaanilised ühendid, nende osakaalu peaks ruumi õhus vähendama. Ehk on võimalik täna viimistleda materjalidega, kus neid pole ja me väga hoolikalt jälgime seda. Siin on kasutatud erinevaid viimistlusmaterjale, naturaalsed õlid, savivärvid, lubikrohvid. See rida, mida tegelikult kasutada saab, on väga pikk. Toonide variatsioonid on lõpmatud. Kasutatakse naturaalseid pigmente selleks, et toonida ja need toone võib ise väga vabalt luua. Üks oluline asi on see, et materjalid mõjutavad õhu kvaliteeti või selle õhu koostist, aga materjalide mõju võib olla ka veel teissugune. Kui kasutada materjale, mis lasevad veeaurul vabalt liikuda, ehk on vähese takistusega veeaurule, siis on võimalik panna neid tööle ka ruumi sisekliima mõjutajatena. Ja siin tuleb mängu kindlasti toorsavist valmistatud seinaelemendid siseruumides ja sealt me saame efekte, mida tegelikult on väga mõnus tunda. Kuumal suvepäeval +30 väljas, päike paistab sisse, hakkab kiiresti ruumi õhku kütma, siis sama savi massina, mille pind võib olla ka valge, keegi ei saa arugi, et savi on seal taga. Tegelikult neelab seda temperatuuri ja kui on veeauru liikumine tagatud materjalides ja pindu ei ole nii-öelda kinni pandud, siis on võimalik, et see kõik toimub piisava kiirusega. Kui me võrdleme näiteks savi ja betooni, siis mõlemad võivad niiskust siis vett mahutada sama palju küllastunult, aga üks reageerib kiiremini. Savi alustab väga kiiresti reageerimist, muud kivimaterjalid, mis võivad ka vett vastu võtta, lihtsalt teevad seda palju aeglasemalt. Ka seinte viimistluses pole kasutatud tavakipsi, vaid Fermacell ehitusplaati. Fermacell on läbinisti looduslik ning sisaldab vaid kipsi ja vana paberit. Kõrgsurve all pressitakse nende materjalide segust ilma sideaineteta kokku plaat, mis on tugev, stabiilne ja lõhnavaba. Seega tervisele mõeldes tasub investeerida just kallimasse Fermacell kipskiutplaati. Fermacelli eeliseks võib pidada ka seda, et kui tavalisel kipsil pind on paberikiht ja paberpind tegelikult on jälle ideaalne sööde hallitustele, siis Fermacell kipsplaadil seda pole. Ta on raskem, ta on tugevam, ta on kestvam. Siis ka see, kuidas ta helile ja mürale toimib, on oluliselt parem.
Märgades ruumides on üks selline kindel kuldreegel, mida teadsid ka meie esivanemad, et seal on õige valik lubi ja lubjapõhised viimistlusmaterjalid. Rubi, kroofid, pahtlid, kuni siis selliste luksviimistlusmaterjalidele, taadelakt ja ka stukod, mis on lubjapõhised. Mõte on selles, et lubja pH on kõrge, jääb sinna vahemikku 11–13. On ammu teaduslikult uuritud, et kõrge pH ei ole mugav enamustele hallitusliikidele. Jõuame jälle sinna, et kõik need hallitused tegelikult võivad ka kaudu olla meie terviseseisundi kahjustajad. Alati on inimestel huulil küsimus, et palju see kõik maksab ja kas see ennast ära tasub. Sellist moodi ehitamine on küll kallim, tuleb tunnistada, aga see kallidus on tegelikult siin kõik ka olemas ja näha. Need seinad on paksemad, siin on rohkem ja paremaid materjale kasutatud. Hinna kujundavad ikkagi materjali valikud. Siin sein on 50 centimeetrit soojustust ja laes rohkem, põrandas rohkem. Fundament on ehitatud tegelikult palju põhjalikumalt. Ükstas kõik, millise elemendi me siit majast võtame, siis siin on ka rahalist sisendit rohkem. Kuna hästi põhjalikult on siin majas ka läbi mõeldud tegelikult niiskuse liikumine, kuidas veeaur, mis siis alati ruumi õhus on olemas, kuidas see liigub, kuhu ta kumuleerub, mis saab majaga pika aja jooksul. Need asjad on siin ilusti läbi mõeldud ja paigas ja uuritud ja eelnevalt planeeritud niimoodi, et niiskused ei kumuleeruks kuhugile. Kui peaks juhtuma midagi, veeavarii õnnetus, et siis järsku on majas niiskust palju rohkem kui tavaliselt. Ka sellistel juhtudel näiteks soojustusmaterjal on võimeline oma lamptat ehk siis oma sooja juhtivusparameetreid taastama. Need on hulk pisiasju, võib öelda isegi 100 pisiasja, mis on tegelikult läbi mõeldud ja süsteemi asetatud. Ja selle tulemusena tekib maja, mis on küll kallim, aga ta kestab. Kõik me mäletame seda, et kui kellelgi on maja, et külm, et võiks äkki rohkem soojustada. Sellises majas seda enam vaja teha ei ole. Ehitusfüüsikaga on see asi ilusti simulatsioonides läbitud, on näha, et selle maja karbi parendamine enam oluliselt efekti ei anna. See tähendabki seda, et siia maja karpi on pandud täpselt nii palju raha ja materjale, et seda pole enam mõtet paremaks teha. Ja see on üks eelis, kui me räägime kestusest või sellest, et millise päranduse näiteks meie lapsed meilt saavad, siis ei ole see, et nad peavad seda hakkama taas jälle üles ehitama. Otse loomulikult midagi tuleb üle värvida, aga maja karbi ja tehnoloogise küljega ei ole vaja siin enam midagi ette võtta. Ta on juba niivõrd ökonoomne. Maja on 3 aasta jooksul jõudnud end tõestada. 2 aktiivset perepoega tunnevad end siin mugavalt ja vabalt ning ei pea muretsema, kui mänguhoos kas või jalgrattaga vastu seina sõidavad. Sisearhitekt lähtus oma valikutes eelkõige vastupidavusest ning kasutas vaid läbinisti looduslikke materjale. Mõistagi on oluline ka turvalisus. Trepi projekteerimisel trepipiire, et postid on vertikaalsed, et nad ei oleks horisontaalsed. Laps ei saaks sealt ronida ülesse ja sealt vertikaalse posti vahelt läbi ei mahuks üleval. Piire jätkub siis klaasiga, kui lapsel ei ole võimalik üldse kuskile vahele ronida. Põrandapinnad, et need oleks nagu hästi hooldatavad ja taastatavad, et kui seal on mingisugused kriimud või asjad, et see on võimalik uuesti ära lihvida ja uuesti õlitada. See avivärv on selles mõttes nagu sõbralik, sa saad teha nagu kohtparandust, sa ei pea tervenisti seda üle värvima. Diivanid on Pelluse toodang. Diivani kattematerjal on siis selline, mida saab kodus pesumasinas pesta. Materjali toon on ka valitud selline peesikas ja kerge säbruga, et see kõike välja näiteks, mis siia peale võib sattuda. Patjadelt on see kate kõik eemaldatav. Täispuitmööbel samamoodi, et seda on võimalik siis kergelt liivapaberiga üle lihvida ja õliga üle teha. Kuna see on passiivmaja, siis välisseintesse ei tohi mitte midagi paigaldada, ühtegi pistikupesa, siis ongi pistikud lahendatud kas põrandasisestena või siis mööbli sees. See oli nagu üks põhinüanss, millega tuli arvestada. Siis sai siin siseseinu natuke muudetud. Vannituba sai suuremaks tehtud ja majapidamisruum, et pereasjad sinna kõik ära mahuks.
sauna eesruumi ja elutoa vaheline sein sai tehtud erikujulisena, et siia nurga alla see ära mahutada siis akvaarium. Väga suuri muudatusi planeeringus ei teinudki, aga sellised pisimuudatused olid. Esimene korrus on sissepääsuga tuulekojast avatud köök elutuba, kust siis edasi läheb saunaruumidesse. Magamistoad ja vannituba ning majapidamisruum jäävad teisele korrusele. Köök ja söögilaud ja elutoa diivanlaud on tammespooniga. Tekstiilid on ka sellised tumedamad, mis siis haakuks põranda ja ustega. Sellele siis heledamaks aktsendiks on seinavärvid ja seinapaneelid, mis on siis peitsitud heledaks. Marit Kruusi ja Fassita välja töötatud riiulisüsteem on tähelepanuväärne mitmes mõttes. Peale praktilisuse, meeldiva välimuse ja vastupidavuse aitab selline riiul interjööril ka kauem kesta. Antud juhul kaitseb ta seinu. Lisaks saab kõike, mida paneelidele riputada, soovi järgi ümber tõsta, kui tuju või vajadus peaks tekkima. Ka saab riiuli taha peita juhtmeid või LED-valgusallikaid. Seinapaneelide mõte oli soov katta seina teistmoodi ja siis sai välja mõeldud sellised erinevas laiuses laudadest paneelisüsteem, kus on siis vahel riiulid ja paneeli külge kinnitatav televiisor ja selle taha siis on ära peidetud kommunikatsioonid. Paneelide serva sai mõeldud selline LED-riba valgust, mis tekitab sellist peidetud valgust ja sellist hubasust. Seesama seinapaneeli idee siis laieneb ka teisele korrusele, trepihalli ja suurde magamistuppa, kus siis terve trepihalli sein on kaetud samasuguste paneelidega ja sinna vahel on siis tekitatud raamaturiiul. Eriprojektina lahendatud on trepp. Mõte oli trepi kesktala viia siis tsentrist välja. Üks osa sellest trepist teha nagu avatud astmetena, kus sa siis näed vahelt läbi, kui sa saunaruumist välja liigud. Et ei tekita sellist tervenist ja sellist massiivset pinda. Elutoa ja saunaruumi vaheline sein viidud nurga alla. Seda sellepärast, et sinna nurga sisse on ehitatud siis akvaarium. Elutoas istudes ja köögis istudes oleks ka see akvaarium näha. Puhkeruumi poolt on akvaariumi sein kaetud paneelisüsteemiga, mille taha on ära paigutatud panipaigad, et kuhu saab siis just asju ära peita. Akvaariumiga vahesein väärib põhjalikumat vaatlemist. See lisab ühelt poolt ruumi avarust ning teisalt tagab praktilised panipaigad sauna eesruumile. Kapid ulatuvad lausa maast laeni ning siia mahub arvestatav hulk majapidamises vajalikku. Kõik kenasti pilgu eest varjatud. Põrandasse on süvistatud valgustid. Neid saab ka õhtuti, nagu üldvalgust ei panekski põlema, et siis need põrandavalgustid ja siis need karniisi tagused. Siin majas on üldse päris palju valgustust lahendatud sellise peidetud karniisitaguse valgustusega. Nii on ka näiteks esimese korruse tualettruumis variseina tagune valgustus ja üleval siis vannitoas lae ja peeglivalgustus. Köök on eelkujuline ja ta on hästi funktsionaalne ja võimalikult paljude mahukate kappidega, et kõik vajalik saaks ära paigutatud. Lihtne ja praktiline köök täidab selles keskkonnas täpselt oma funktsiooni. Mööbel on vastupidav, presskivist töötasapind on kriimustus ja kuumakindel. Köögimööbel on väga funktsionaalne, olles ise avatud eluruumis visuaalselt tagaplaanil. Pimenduse funktsioon on siis lahendatud selliselt, et esimeses kiis on siis tüllkardin, mis loob selle meeleolu siia ruumi. Ja selle taha on siis peidetud pimenduskardin, mis on nagu toonist tülliga, et ta ei paistagi välja. Teisel korrusel paiknevad pererahva magamistoad, vannituba ja majapidamisruum. Materjalivalik jätkub samasugusena, nagu ta on esimesel korrusel. Teisel korrusel võiks välja tuua Balteku kivivanniga vannitoa, kus siis jälle minu üheks lemmikuks, mida ma armastan väga vannitubades kasutada, on tiigipuu põrand ja seinad on seal kaetud lubikrohviga.
kogu mulje on siis selline pehme ja soe.